Быйыл Нам улуугар государственно-политическай деятель Илья Егорович Винокуров сыла биллэриллибитэ. Маныаха бүгүн республика үрдүнэн Илья Винокуров күнэ биллэриллэн Винокуровскай диктант диэн акцияҕа Саха сирин олохтоохторо кытыннылар. Тэрээһини Нам библиотекардара көҕүлээтилэр, итиэннэ Национальнай библиотека салалтата уонна улуустар библиотекаларын сообществолара кыттыстылар. Политическай деятель үлэттин олоҕун туһунан историческай билиини хаҥатар сорудаҕа Хатын Арыытааҕы Илья Винокуров аатынан музей научнай сотрудниктара уонна Намнааҕы кииннэммит библиотечнай ситим специалистара бэлэмнээтилэр. Барыта 29 улуус уонна Дьокуускай куораттан кыттар баҕаларын биллэрэн уопсай 290 диктаны суруйар былаһаакка тэрилиннэ. Ол туоһутунан Бүлүү, Булуҥ, Ленскэй, Абый, Өлөөн, Кэбээйи, Алдан, Орто Халыма уонна Даатын улуустар диктаны суруйдулар. Кыайыылаахтары биһиги бу бу күн ол ата бу сүрбэ биһис чыһылаҕа ыйытыктар барыта тиийэн ол кэнниттэн эппиэттэрин барытын төптөрү кэтэһэбит. Ол кэнниттэн барытын сүүмэрдээммит, кыайыылаахтары таһаараммыт бу тохсунньу ый 29 чыһылатыгар түмэн таһаарыахтаахпыт, биллэриэхтээхпит.